fa ndani nakale kuti ajaba alidi si munthu wamba ndi judge wa ku high court ndi akuziwa kufunika 1 2 ndibwereze kuti mosakakamizidwa amalawi city maziwanso ajaba alide anatulusa utenga wawo kunena kuti chakomera president kuti report chetu kupase ndiye mwina timafuna mwina atuuze kuti kwakomera kolera president ko amathandauza chani ndizanena kuti kwanga kuti Malawi muno ifata Malawi timadeka kwambiri asogolera athu amatitola kwambiri ifa zimene zingachitike kwina kuli konse simungauza anthu zinthu mamawa masana mukasinthe choncho ife chimene tikufuna ife chiona kuti tiwerenge line by line koma by koma ndike nakatiyambe nditu amalawi musapeneke nditu tingalula zimene zija ndifake tayambapo pano kuti nzopanda pache angotichedwesa angotionongera nthawi iwonso ma commissioner atayanso nthawi yawo unafusafuso kuti kodi mukukondwera ndi zimene zili mu report ndani nakale kuti zimene tikuyankhula pano ndi zimene tamva zimene amalawi akukambirana koma amalawi ene akewo akunena kuti palibe mayankho awo sanayankhidwe ndiye tili na pano kuti apa timayembekeza izi apa timayembekeza izi apa zimatere apa zimatere fa report iyo ntchitoyo amagwirira amalawi imafuna tinene apa kuti amene simunawerengepo report la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge akanakhala kuti anthu ajagwira ntchito yabwino bwezi Malawi lansa kuti okay zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanija kapena tikuyionera ngozi ikuchitika koma lero abweresa zinthu zina kuti ayambanso kuzisusa okha ifo tinena kuti chete uyu ayambanso malipira report licha zomwezo zotitolanso ndiye kuti mmene tikuyankha apa ndifikeso pa nkhani yonena kuti mwanena kuti ati human error ndi nyengo ndikatere ndiye ndikhanso kuti ndayamba kuyankha ndani nakale kuti ife Cdedi tiyankha fa commission ije kuti aisankhe ife ndi amene tinanena kuti tipita pansewu koma ulendo uno tipitanso pansewu koma zifukwa zake sitinena ya tikudikira kale report tiwerenge chifukwa pano patikanena kuti pakuti akutere pakuti akatere sitikuziwa kuti report ndi ndani sitikuziwa kuti pano akupanga chani anthu awa ndi akachali ulamuliro woti kutalaza chakwera chiyambire ndiwo mafia ndi usogolera kuti umasusana kwambiri ndi mbusa samapanga zinthu zina kuti zoti anthu kumakhulupirira umboni ndinawo amalawi somboni ali nawo ndiye kwa amene mwakhutira ndi report yo mukhali chete because that's none of your concern. We are discussing serious matters here. We are talking of the whole life of the sitting vice president, the life of the former first lady. We are talking of lives of serving servicemen and women, including seasoned civil servants. Ladies and gentlemen, it's not a job to train a soldier. It's not a job to train a police officer, let alone should be entrusted to provide safety and security of a VVIP. Ndiye ndibwereze kuti ngati mugeza kuti nkhani mupangira nthabwala ngati kuti mugeza kuti nkhani mupangira muchukirapo you are missing the point. Amalawi akulira andi pa 14 amalawi ambiri sanaje nsimu chifukwa chonena kuti sadakhulupirire kunena kuti commission manager imene muli azibusa ndi ansembe ikanabwera kumapanga nthabwala ngati zimenezi. Pali woyankhula zinthu zosiyanasiyana Professor Lumumba amanena kuti mukamfunsa munthu kuti mwapanga chani akamatenga 15 minutes mungozotango lubwa palibe chimene mwapanga. Ndiye ndimafuna ndifunse na Malawi report imanena anawerenga mawazi angati mafunso amene anayankhidwa ndi angati kutitola chibwana zikomo kwambiri mafunso abwere. Radio. Mwakalimba ndithu statement yanu kumapero kuti mutengapo action ngati mwina sabweretsa poyera report limeneli. Ndi action yanji imene mutenge komanso mwakambapo kuti makamaka mwafikira a commission amene akwalembera mwina kalata kuti tikufuna izi monga bungwe la Cdedi kapena akandikoyamba kuyankhula mwina ndi anthambi imene panga commission kakwaya zikomo kwambiri. Pali kachibwana kamene kamachitika m'Malawi muno kona kuti ikakhala kuti nkhaniyo sikuwasangalasa kapena ikakhala kuti nkhaniyo sikuwakomera anthu amanamizira kusanamve. Kachibwana kamene kakanaoneka sino lake anthu adanena kuti utawaza siyakwera kudwala tinaona kubwera pansewu kumapanga ziphiri goligo zachibwana msukulu wa dziko nkulu mbusa. Ndiye nkhani iyi
sitikupita kuti pakhala kati bwana mmene tikuyankhula ndinu muthenga wafika. Ngati mukukumbukira bwino mukaone uthenga umene anatulusa Jabalide ananena kuti final periodic kusoi akati final ndiye kuti kuliso communication ina tindithandizani mwina ife chizungu chinatipeta mukayangane chikalata chimene analemba Justice Jabalide lachisa loweruka pa 14 December 2024 ananena kuti final periodic kachani communication kandi chani mukuchidziwa. Technically commission of inquiry I stand to be corrected. Mmene anaipanga muja ntchito yawo imatha kuti atipase report. Ngati mukumbukira bwinonso ananena achakwera kuti report imafunika pa 30 November. Nde kenaka tinaona anabwera ndi update. Ajabalide omwewo ananena kuti tapempha kunena kuti ntchito inakula ndiye mutipase masiku. Ndiye tikuganiza kuti mmene amanena kuti report itatheka report ilo nkuti ili report. Ndiye zikudabwisa kunena kuti kodi ndiye tikamalemba kalata tizilemba kuti chani. Koma ndikuganiza kuti uthenga umene tili nawo pano uthenga umene tikupereka pano wapeza. Fa uthenga wachokera kwa Malawi. Koma ngati angafune kuti talembere kalata ife ndi ayani talembera kalata. Koma zimene tikuyankhula pano akunena ndi Malawi. Koma simayeneka kuti nkhani kuti tizidye sana njomba. Chifukwa nkhani Malawi amadikira akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera amalamulira dziko lino muonadi ni muopa Mulungu zenizeni. Siku lomwe lija amene amalengeza kuti dziko limachitika ngozi. Siku lomwe lija akanakaza commission of inquiry. Matonse tikuziwa kuti Dr. Lazarus Chakwera amapanga ulamuliro wa njomba. For the first time we have seen a mafia government. A government where the police shamelessly shooting criminals, panga wielding criminals, at the same time torturing innocent and unarmed protesters. We have degenerated into a citizen where the sitting inspector general is blaming innocent and unarmed protesters at the expense of criminals. So, we should be worried. And our worry is not enough. We should stand up for action. We should preserve this integrity. We should preserve this democracy. And we should preserve the image of this country. Because we have got leaders that does not care a dime about their own credibility. They don't care about the image of this country. And they don't care about the legacy that they are going to live in office. Now, because it is said that the power of the people is greater than people in power. Kutero kumphamvu zimene ali nawo Dr. Lazarus Chakwera tinachita kuabwereka. Ndifake lero sakukhala. Dr. Lazarus Chakwera sakugona lero. Akuyenda kumapita kumakonda kumapereka ufa kumatani pamene nthawi inalipo yoti apereke fetereza. Anasankha kupereka fetereza kupushani. Nthawi inalipo ifacility khala tikuyima nthawi zonse kumalangiza Chakwera apa mutere lero dziko lafika pona kuti there is nothing which is literally working in Malawi. Talk of anthu akudya chitezi. Mafuta kulibe. Forex kulibe. Ngani fetereza sakukamba kuina kulikonse. So lero sakugona tu chifukwa yani afuna mphamvu zathu. Ndiye ndinene pano kuti anthu atatuukira amatitola ife chokuti tikangovota munja timakhala chete kuyang'ana uko. Ndiye pano pati kubweresa project kubweresa initiative kuchokera ku Cdedi that should hold duty bearers accountable. Aliyese pano pamene ndi mpando wa boma ayembekezere kuti azimva kuyabwa pamene wakhala. Life won't be the same. Kwa okawa amene akugwira ntchito muonani akupanga chinthu mnitima upoyera amenewo they okay. After all, the principle and wording of section 12 of the Republican Constitution is very clear. The power to govern derives from the people of Malawi, and the one exercising that power does so on trust. I mean, how do we trust someone who changes tunes every 5 hours? Mamawa akuti ripoti ndanena kuti lipite kwa Malawi, Mazulu akutumiza text kuti ripoti lisapite kwa Malawi. How can you proceed like that? And mafana ndikuze ndana Malawi. Report ili achakwera nali nalo la chinali. Mose mena manena kuti report amaliwerenga paja achakwera ali nawo kale. Umbono ulipo ukirika. So nkhani yakula mziko muno ndi achibwana yofuna kumana mizana. Ziko mukwambira. Action, yes. Action yo imakala last resort. Fanda ndakale kuti mphamvu zimene todaza sakwera kulamulira, mphamvu zimene nduna zawo zile ali nazo, aina kenda Malawi inu ndine ndamene kutimvera pano ena kutionera. Ndaje temango abwereka. Ndezi madabwisa ndipo zimamvesa chisoni. Ifa munthu ukantuma kuti ambwana ukandikulire machesi. Iye asakabwerese nchere. Akatire munthu amene yakupanga zake. Ndiyeno action tipanga koma sitikukonga. Tifuna efisi action. Tifuna report. And sikuti fitima kunda so tipuzipirikitia.
and mumapanganso ma demonstration sikutinso imakhala ntchito yokhweka ya pamakhala ma expenses and mukapanga ma expenses aja kena kanso azibweresa zikwanje. Ndiye timene tikufuna ife ndi ripoti ananena okha atipase ripoti. So ngati samva popeza mabwana ndife iwo aja timalipira ntchito mwezi mukaona akuyenda achena ndalama zathu, mukaona akwera ndege ndalama zathu, china chilichonse we literally pay for him. In fact the president doesn't pay tax. So amangwene kuti azimva zonena za ife. So we are calling the shots. Ife ndi mabwana ndiye tikawauza kuti ripoti yomutipase ngakhala kana kuti sana nene zimenezi ya ripoti amapangira Malawi fa ndalama zimene apangira siza chakwera, ndalama zimene siza Richard Chimwendo Banda, ndalama zimene siza zikhale ngoma, ndalama za Malawi. So we are saying kuti report will make it public and today Malawi akulifuna. Kwinaku ndiye tizina kuti pota anyozera ndiye tione sione kuti mwino kwa mphamvu ya ndani. Koma sinkhani ya mpikisano ya. Yeah. Ngandona kuti this is a civilized society, this is a democracy that is complete with set guidelines, laws and regulation. Yeah? It is only in uncivilized society pamene anthu amafuna kugwirana. And it is not vesa chisoni ndi manyazi kuti Dr. Lazarus Chakwera azikachita njomba pa imfa ya South Close Chilima. Ndi manena sana susepo akanapanda Dr. South Close Chilima achakwera sakana khala ku State House. Lero kula barometer uko imene ikupunisa ikupanga proof zimene tikuyankhula pano. Ndiye munthu amene anachita chabwino sungambwezere choyipa. Komanso panalibe chifukwa chonena kuti azikapanga njomba, chifukwa chokuti iwowo tinapasa mphamvu zoti agwiritse ntchito. So pa nthawi imene Malawi amayembekezera kunena kuti mwina the president will come into his senses. This is what we are saying. We cannot proceed like that. No way. We refuse to be taken for granted. Ndizikanga ndizibweza koma chifukwa kuti sindifuna kusiya fuso yanga. Ndikunena kuti pa Chingereza amati preaching to the choir. Siti mayeneka lero kuononga ndalama ndi nthawi kukhala pano popanga press briefing. Akanakhala kuti adindo watu samatitola. Fa Justice Jaba alide mosakakamizidwa. Ifeso siti maziwa aso kuti report ilo agwizana ya ndacha kwera. Adati uza kuti report ilo afuna lipekedwe kwa Malawi koma ife timadziwa Amalawi ambiri amaziwa kuti akutinamiza. Ndiye lero apanga njomba ndipo kitabwera pano ndiye sinkhani pasana nthawi ya report timalifunazo ovuzana. We need this report as of yesterday. Ndipo libe sifuna kuti ziperekanso nthawi ya chifukwa atiuza kuti ntchito agwira. Chete sausanya koma suyo. Okay. Ndathokoza ndinena kuti sindifuna kusiya fuso ndiyankha. Ndinanena momveka bwino pompano kunena kuti koyambirira komwe komiti ya anthu anati sanayikhulupirire. Anthu amayikayikira kwambiri. Moyang'ana nkhope ndi anthu amene ali mmene muja ndi ubwenzi wawo ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chimene chikulamula cha Malawi Congress Party. Ndifaka tidapita mmene muja ndinanena kuti ine ndikupita mu komiti ndi mafunso onse amene Amalawi ali nawo. Koma popeza kuti anthu anati anafe chikhulupiriro njira yokhazikika yabwino nanena kuti tipange zinthu zapoyera ndi adasankha kukana ndiye timadaba kuti akubisa chani. Chachiwiri ripoti lija ntchito yonseja amagwirira Amalawi kuti mayankho awo atani mafunso amene ali nawo apeze mayankho. Ndiye timafuna kuti maweresa amene muli pano mupite mukapange program mukasegule malaini mukafunse kuti anamiwa kuti ripoti lija lopanda pache mwangutangotaya nthawi tangotaya ndalama kodi anamiwa kunena zoona ndiye mukaone mmene zichitike. Fa ife sitimangoyankhulapo timayankhula zimene Amalawi akunena.
mukanena kuti munali zinthu zimene munapanga ndanena pompano momveka bwino kuti chimene tikufuna report ndiona kuti tione kodi zinthu zimene tinalipinda kapereka kodi mafunso amene Malawi anafunsa ayankhidwa chifukwa zongoyankhula mwaona posedwa pompa at times analemba nkhani kunena kuti anthu aja akuti adamwalira ndege sanafike pansi itafika pansi adamwaliranso kusonyeza kuti anthu anyamwalira kawiri kwalembedwa nkhani kunena kuti anthu aja apeza kuti magazi adalibe so lero ayamba kusintha kuti ya sinatere chifukwa tinena kuti ripoti imene iliko kodi akutani nayo masiku atatu chifukwa tikuganiza kuti mmene mabwera muja linali litatha ndiye tifuna akatipasa ripoti ndiye tikaliwerenga ndiye tikuwuzeni kuti ine anandiyitana ndinapita ku commission ndinawuza izi umboni wake ndi uwu ndiye tikamayang'ana mu ripoti mu zinthu zomulibe chinthu china chimene ndifuna ndawuze kuti Lazarus Chakwera komanso achabali ndawuze kuti Amalawi ali ndi information. In this era and age, you cannot dupe Malawians. Malawians are not daft. Malawians are not daft. In this era ya technology, mwina kana kalapo 1983 bolani. Komanso mukakapita mukakawerenga report la kungozi ya kumwanza ija. Mukaona kuti chilo chose chinabwera pambala mbanda. Apanso, I would like to assure you. I would like to assure everyone. Kuna kuti you cannot get away with that. Mizimu ya anthu 9 singapite pachabe. Mizimu anthu ena amene muja anali, they were literally the soldier of the Lord. They were serving the living Lord, which was not going to disappoint. And Mulungu wathu sakhala chete. Ndikudziwa anthu ambiri Malawi muno zina la Mulungu timalitchula pachabe. Koma I would like to challenge you. Kula Malawi ena kuti amagwada pansi and Mulungu listens and amayankha. Tikatenga route imeneyo yoti tipemphereyo ndiye zitaoneke mziko mweziwoneka. Koma surely or slowly we are getting there. So kula anthu ena amana mizira zina la Mulungu koma tifuna ndikuwuzeni pano ndithu kula anthu ena amapemphera akagwada Mulungu amawapasa. Choncho tifuna chilungamo chiyende ngati madzi. Koma mzimu wa malemu Saulo Scrolls chilima will not go in vain. Someone will pay the price. And the secret there. And I stand by my immediate reaction. That is a sham, a waste of time, and a waste of resources. kuja kunali ma recommendations amene kwakukulu anakankhira kunena kuti panali vuto la zanyengo kutenga kuti akuti ndegeyo inayenda dzulo lake kukasiya thupi la malemu Ralph Kasambala komano anthu amenena kuti amene anayendesa ndege amene andithu akumbukire zinthu ngati zimenezo komanso amanena kuti mwina panali kulekerera kumene kunachitika. Ndikukhulupirira kuti achibale anthu pa tsiku limene lonso anali akumvesera kwambiri mwachidwi ndi ripoti limeneli. Ndipo mwina zitha kukhala zinthu zowawa kwambiri potengera kuti azimva zonena kuti munthu onena kuti pachichewa pali maonena kuti wakufa sadziwa kanthu komanso sangayankhe. Ndiye mwina ngati bungwe la Cdedi mungakhale ndi kutanthauzira kwina potengera kuti mwina achibalewa padakali pano maso awo sakuyang'ana kuti nanga angayankhe ndani potengera kuti zitha kukhala zowawa kuti wachibale wawo anapita kapena ena akupangidwa accuse komano sangayankhe. Kodi ngati bungwe la Cdedi mungapereke mayankho kwa anthu ngati amenewa? Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Eagle FM. Ndikufunanso ndikutengereni pambuyo kuti isanatuluke ripoti la akaswiri za ndege aku Germany. Dr. Lazarus Chakwera anapita ku Germany. Ndifuna ndibwereze pano kuti ripoti isanatuluke Achakwera anapita ku Germany. Ali ku Germany konko ndikwene tulankhana na afusa kuti ripoti ilibwanyi simukapasa Malawi anayamba pakala pamenepo kuzipaka.
kenaka anachita manyazi, ripoti ya analitosa.